Ya diatu kitai betemu baru bala mayuh ba tusun ti ke 25 cherita Chemegi tu. Lalu tu meh iya ke penudi bendar cherita tu nya dinga ke kitai. Nya alai laban tu nya nyau ngenang pengujung iya dia ku arap kita masih ngingat ke cherita Chemegi tu ke nyau ari pun suba. Nya alai pulai ngagai cherita tu baru minggu nyin tadi ba tusun ti ke 24 dia cherita tu dilengka ka aku ba senentang sida sebuat ka betugung ba ruai ijau ke alai ijau. Nanya sida serumah sekali ke sida nya ngelala bala temuai ke datai ba iya lemai nya. Nyau pemuas ka besaga-saga nya tadi beperening-perening dia da bini batang ke benama Lilih. Nyau tepeda ke ukir tumpa ba lengan santih tak betul-betul sebaka enggau enggi iya. Nya alai bepun re nya tadi nya baru santih tu lalu dikelala sida. Taja pia sida empat ke bukai nya bedau dikelala ijau mega madah ke sida iya baka menyadi iya santih nya tadi sida nya mega sama sida menua nya sama sida sekaban sama sida sebilik. Taja pia, sida iya sigi nadai ngelala siku ari sida bukai nya tadi kelimpah ari santih ke udah dikelala sida iya. Nyadi Berinau nadai ayan dia agi da bilik. Iya meh tudah nanti deka angkat ke bilik madah ke iya dia Berinau lalu pansut ari bilik ke ruai. Iya lalu dasuh sida iya duduk ngimbai aya iya tuai rumah batang iya ke duduk betunga enggau apai iya imba. Ninga orang ngasuh iya duduk ngimbai batang berinau pa lalu mansang ke iya lalu nuduk kediri. Tang enda betapak mua enggau apai iya, iya semina duduk nyerimbing nunga ke rusuk aja. Haa kitai serumah kitai mayuh. Tu meh semua temuai ke datai ba aku lemai ditu. Tadi kita udah ngelala menyadi aku santih. Diatu munyi ku aku madah da aku agi deka ngasuh kita nguji merening lalu meratika sapa sida empat iya ke bukai tu. Bisi kena kita ngelala siku ari sida nya tauka semua sida empat nya. Pia ku ijau. Orang nadai memunyi tang majak merening tiap iku sida empat nya tadi. Nyadi tudah santih agi tuchum-tuchum berati ke sida serumah ke nguji deka ngelala berinau. Ka ngelala ajan lemuni enggau chemegi. Maya nya dia di par berinau bilik sepiak iya ke jadi enggau menyadi indu iya lalu angkat kemi tanju. Iya ke bejalai nya tadi mansa tanduk rusa ke alai orang nya selalu ngait ke duku. Lebuh iya mansa tanduk rusa nya dia iya lalu ngenung lalu tepeda ke duku enggau sarang iya tak asai ke deka dikelela iya asai ke enda ga. Iya lalu ngetu sereta lalu megai duku iya ke kekating dikait ke ba tanduk nya tadi begulai enggau mayuh duku bukai. Nama utai dipeda dia bula enggai. Pia ku bakih iya nanya ipar berinau nya tadi. Lebuh iya meda siku nya tak lalu lekat dia bayam duku iya ke dikait ke ba tanduk rusa nya. Nya meh bula enggai duku tu ti enda salah peda mata aku nama tu tak baka Duku aku ke lenyau empat taun tu ke udah deh. Ka nya salah mata aku ga mar ga nyu tuai tu. Nyu enda entu ngelala utai ga. Enda entu tingat ku utai. Pia ku iya, ninga iya madah ke duku nyeta baka duku iya ku iya. Dia deh sida lalu sama merening ngagai duku nya magang. Deh anang ngambu-ngambu utai ngapa deh uchu. Ati ku nya tak tumbuh bisi ba tanduk nya dia. Ngi uchu ijau nya. Ni nya ka ngedi ku di. Ku tundah aki Jayan. Enda aki ah. Ukai aku tu nyengala ngambu duku tu enggi aku. Tang gamal duku tu sebaka enggau duku aku ke lenyau suba ukai ngambu aku tu. Engka tu nya duku tu sigi sebaka kabuah orang da. Engka nya siku kini orang ngambuh nya pia ku ipar Berinau nya tadi. Ni duku ku deh nya igat. Uji engka sekali nya suak aku. Aku ke meda nya. Ku Tuai Rumah Batang Ipar Berinau lalu ngingkas ke duku nya ari tanduk rusa nya tadi lalu nyua ke duku nya enggau sesarung iya ngagai Batang. Batang pan lalu bayam duku nya lalu nyintak isi iya. Amat ga neh. Baka igat nya ga ku tu. Asai-asai ku udah meda duku baka tu tang dini neh. Nya aku ke nyuna ingat nya memang rumah kitai tu nyu tuai munyi ku igat nya tadi. Pia ku tuai rumah batang maya nya sida bukai empat iku kelimpah ari Berinau nadai nemu utai ke ulu ili pasal duku nya tadi. Semina Berinau aja nemu. Iya enda memunyi diau jenuh berati ke sida serumah ke deka ngelala duku nya. Udah iya ke nyua ke duku nya. Ngagai batang dia ipar Berinau nya lalu kemi betanju. Lebuh batang ke megai duku nya tadi dia empaga menyadi Berinau lalu lekat mata ba duku nya. Enda uji aku meda duku nya aya suak ka aku kitu ku empaga. Nya alai Ninga iya madah kediri deka meda duku nya, dia sida lalu nyua ke duku nya ngagai iya. Empaga perlu bayam duku nya sambil beratika. Sekumbang duku nya ke dikena berinau empat taun ke udah, duku nya nadai entu berubah. Sarung iya, ulu iya, simpai iya enggau sentagai iya tak semua bedau baka nya. Memaga bisi balik mimit ke ni laban nya lama udah dah. Nyau kepuas bepaga ke ngelilik bayam duku nya tadi dia iya lalu tepeda ke engkelulut iya ke dilekat ke ba tisi sarang duku nya enggau siti bulu landak iya kena entu besai. Bulu landak nya diselitka ba simpai duku nya lalu udah nya ujung iya lalu dibalut ngena engkelulut ngambika iya lekat enda mudah tingkil tauka labuh ari sarung duku nya. Udah iya meda nya dia empaga endang nemu duku nya endang duku ipar iya ke dinyau iya suba. Tang lenyau pagi berinau ke ngerarika diri enggau chapan kira bisi empat taun ke udah. Udah nya empaga ka amat merening berinau. Orang mengkang enda memunyi enda mengkeretik. Nyeh kati deh empaga ngelala deh duku nya deh. Pia ku batang nyau kepuas sida kena munyi lalu empaga tu mengkang ka endar merening berinau. Dia digamal iya baka ke deka bejaku baka ke enda. Apai iya ima sigi lalu bedau bejaku kenyau ari iya ke datai ba ruai nya tadi. Gamal iya agi lembau agi tebunsa bendar nyau ke lama-lama udah nya dia empaga. Lalu nyua ke duku nya tadi enggau sesarung iya ngagai tuai rumah batang. Pegai dik dulu duku tu aya. Aku ka ngambi utai dulu. Pia ku empaga bejaku. Udah iya nyua ke duku nya tadi ngagai batang dia empaga. Lalu angkat sereta lalu bejalai mansang ngagai ruai sida iya empu. Meda ulah iya bansa nya dia sida serumah lalu sampal merening iya. Tang sida sigi enda memunyi. Sida iya nyangka berunding dalam ati berunding ke nama utai ke deka diambi empaga nya. Nyau ngenang empaga tu tadi sereta iya datai ba ruai iya empu iya lalu pansut ke tanju lalu nangkap manok sabung iya ke dikurung iya dalam sangkar manok ba ujung tanju din. Manok nya labang bulu iya. Udah menang sekali disabung iya. Manuk nya lalu dibai iya ngagai sida ke betugung ba ruai ijau nya tadi. Nya meh sida sama irau ati meda ulah empaga nya nama kebuah iya tak megai manuk labang nya dibai iya kiya. Nadai meh munyi siku sida iya. Apai iya empu irau mati irau amat iya meda ulah anak iya empaga nya tak mai manuk nya. Empaga lalu bejaku enda tanti ke orang ke ngasuh iya bejaku enda tanti ke orang ke nanya iya. Aaa nyadi tu baka tu aya tuai rumah aya ijau enggau semua kitai. Aku nemu semua kita sigi irau ati meda aku minching manok tu malam tu. Aku mai manok tu kitu ngambi ka kena aku miau diri empu kena aku nepas kena aku ngendas kena aku muai kena aku ngesai pengawa aku ke udah. Udah kasar. Jaku aku ke udah bisa udah changka iya ke udah nyumpah lalu deka munuh menyadi aku berinau suba. Kebuah aku jaku tu aku enda ngelala duku ke dipeda kita nya nya endang duku adi nyin suba. Iya ke lenyau pagi menyadi aku berinau iya kena temu kitai. Duku nya dikena aku suba endang tak semampai dikena aku kati aku endang ngelala duku nya dah. Nya dah enti kita bisi meda engkelulut enggau bulu landak iya ke lekat ba sarung duku nya dilekat ka aku dia. Nyadi utai nya bedau magang peda kita. Bedau lekat ba sarung ai nya. Lalu orang ke mai iya suba tu iya deh menyadi aku berinau. Enda aku salah pelaba aku menyadi tentu nuan tu berinau. Menyadi kami ke lenyau ketegal ke diburu deka dibunuh ku suba. Pia ku Empaga weh. Iya lalu miau diri enggau berinau ngena manuk nya tadi. Haa berinau nya pia deh nya igat deh nya dum deh nya uchok pia meh ku jaku orang udah nya tadi. Berinau sebuai empaga sama bela angkat lalu beberap. Manok labang tadi udah disua ke empaga ngagai ipar iya ke kemi tadi. Empaga nya enggau sabak-sabak merap berinau. Berinau meto apai anak nuan eh ke terapuh kitai da malam. Pia ku Empaga madah ka apai iya imba. Berinau perlu nyabak mega. Iya lalu angkat ngagai apai iya lalu merap apai iya ke agi tekenyit baka iya laban lalu bedau nyadang orang ke digulu sida iya malam nya tak anak iya ke udah disangka iya mati lama tu. Meda berinau seruai apai iya tadi nyau beberap sama nyabak. Dia indai iya lalu enda berasai. Tak mansang tatak kiya lalu sama merap berinau. Orang ke dia meda sida menyanak sama beberap sama nyabak. Nyau bekesirut memagang nyentuk ka lemuni seduai chemeri pan nyabak mega. Nyau udah pemuas iya numas iya pengelama udah nya baru ijau nya tadi bejaku baru. Nya. Nya mutai ku aku tadi. Siku ari sida ke datai tu endang kitai serumah. Anak kitai ke lenyau dulu iya ke derapuh kitai da malam. Aku sigi ari tadi aku lebuh ke meda uchu nya. Asai ke ka ngelala asai ke enda. Ka nya bai mata tu nyau tuai ke nyau kabur tu. Pia ku aku nya kebuah aku nya enggai nyebut. Tang dalam ati aku din aku sigi nemu nya uchu inau. Ku aki Jayan ke bejaku baru. Dah lepa ne enda nyebut nya tadi dak ake. Tadi amat ngelala. Nya murang ke udah deh kelala. Dek lalu ngumbai diri nemu ga. Enggai enda empu dengah. Kurang nundi nganu tudah aki Jayan nya tadi. Kita ke biak kena ngelala nya uchu inau. Uji enti mata aku. Agi baka dulu suba agi biak baka kita nya. Lama aku udah nemu nya enda uchu inau. Ku aki Jayan iya lalu lelekak tawa. Udah nya sida sebuat penyu sama terenah magang dia deh bisi sekeda ke agi bisi mulia rai mata udah bekau ke bekesirut nyabak nya tadi. Jauh ru jaku baru. Diatu udah kitai ke ngelala menyadi aku santih enggau dum berinau aku mega enggai enda madah ka kita sapa bala kitai tiga iku nya. Enda ibuh agi maku tu ngasuh kita nya beratika mua sida tiga lalu nanya dalam ati kita sapa sida tiga nya. Pia ku Ijau. Udah nya baru Ijau lalu madahka sapa Jan, sapa Lemuni enggau Chemegi. Nya udah ninga nya tadi begau baru ga sida dia laban mayuh orang ke ba rumah batang nya nyengkaum batang empu endang kaban belayan ajan. Batang dia baru sekali betunggal enggau iya. Ba rumah batang nya bisi tiga iku orang ke sekali betunggal enggau ajan kelimpah ari batang nya tadi. Nyadi ba rumah Belili Tebelian Ui ke pansa sida dulu tadi mayuh betunggal ajan dia. Laban penatai apai iya endang orang ari nya. Indah menyadi apai iya ke bunsu ke sida da agi idup. Tang nya tuai bendar nyuna tentu dapat mindah ke tanah. Orang pa nyau ngelala jan nyau ngelala chemegi enggau bini iya nya tadi. Berinau pan udah mega nyo dek kelala pia mega lemuni indai chemegi. Nyau udah nemu diri nyu sama diri sekaban mega diri menyadi sida perlu begau nih gaga ke pangan diri. Batang laban ke nyu berimbai enggau imba. Udah bekau imba ke begauk enggau berinau tadi. Lalu nelai iya utai ti ke ti ku aku. Seduai iya nya berandau betelai nya tadi enda tentu dinga orang. Laban ne orang ke agi chapuh deh agi begauk enggau pangan diri. Enda lama deh nya dia tuai rumah batang lalu minta diri bejaku iya. Aku minta kitai serumah ngetu dulu jenuh dulu ari kitai ke nyau chapuh betemu enggau bala menyadi bala anak kitai kena deh sangka-sangka enda deh sadang-sadang. Asai ke nami mimpi. Baka kelabuh ari langit datai ba rumah kitai lemai tu. Pia ku Batang pun ke jaku iya. Kenuai unggal lima udah berandau betelai tadi. Aku enggai enda nanya penemu iya pasal utai ke baru udah dikereja kitai demalam. Unggal lima setuju iya. Muai lalu enda ngingatka pengawa ke udah dikereja kitai nya reti nya kitai ke ngulit ku jaku enda nyadi ngulit. Ulit nya enda ibur kertas tang buai pia aja. Nyadi atur bukai pasal utai ke udah danyung ke pendam kitai kin ke pegila kitai berandau baru lalu mudas pengawa nitih ka atur pengawa adat ke bisi dikena kitai da menua tu hari munya. Malam tu kitai tu berami gaga ati tau bebuti tau betundi ngan pangan diri laban kitai tu chukup gaga. Aku empu ukai main pengaga ati aku meda menyadi aku nya datai. Sida niang apai suba sigi bisi uhh nyebut pasal apai akih nya ke pindah ngagai emperan ridan gin. Tang kenyau ari pemindah sida nya suba kitai tu lalu enda nemu berita pangan diri. Ti enda tegal dong berinau ke nyau rembus ba menua kita din lalu bebini jadi enggau endo nya. Kitai tu sigi enda nemu pangan diri tu. Nyangka nya ari riang antu meh nya kini. Pengawa dong berinau tu suba ke mindah kin. Pia ku Batang bejaku ai ba mua sida serumah malam nya. Udah ninga jaku nya tadi sida lalu setuju magang sama bela gaga rindu ati. Malam nya Ijau mai sida iya rami ba ruai iya dulu enda ibuh ngerampit ngagai ruai orang bukai. Udah nya iya pan lalu ngasuh bini iya ngawa ai tuak ba tajau iya ke udah dipungkal sida iya makai lemai nya tadi. Taja pan sida ke rami nya rindu ati ba ruai ijau tang sida bukai udah nya lalu limpang magang. Sama bela ngambi ai tuak ari bilik diri empu dituru ke sida magang ba ruai ijau dia. Nama da naka meh pemayuh ai tuak nya tadi. Nyu baka ke ngerapuh malam dulu agi ari nya ga sida iya nya birup ke tuak nya baru laban tuak nya enda sigi agi mayuh. Udah siba sida sama bela ampit disadung kai tuak nya tadi dia ijau lalu bejaku baru enda ngasuh sida iya ragak laban iya deka ngasuh berinau tu bejaku ngagai sida iya. Ngenang pasal pemindah iya suba nyentuk ngagai iya ke nyau tetemu ke bini iya chemegi lalu jadi enggau iya. Ninga berinau dasuh bejaku dia sida perlu jenuh baru laban sida ka ninga utai ke ditusi berinau berita iya ke lenyau ngelama tu. Berinau pan lalu. Bediri iya angkat bediri rasuh orang lalu bejaku. Apai enggau indai iya sama meri biah mua laban agi sinu dumba gaga ati meda anak seduai ke lenyau ku jaku nyumpat taun ke udah tadi udah temu lalu mulai kediri baru. Udah nya. Berinau lalu berengkah ngeratan cherita iya kenyau ari iya enggau chapan ke ninggal ke langkau umai sida suba. Nyadi iya endang madah kediri bemalin ke nyawa tiong lebuh iya bejalai dalam kampung lalu nyentuk ke iya nya rembus ba jalai umai lalu betemu enggau ibu iya Santih enggau aya iya Mutik. Maya nya suba iya nya bedau ngambu uhh seduai nya ke apai enggau indai iya taja pia. Iya nadai nusi diri ke berekak enggau antu buyu babas ba kerangan dalam kampung dia. Tampung iya baru cherita nya nyentuk ngagai iya ke jadi enggau chemegi. Naka nya aja utai ke ditusi iya nya tadi. Iya nya enda nusi diri ke berekak enggau antu buyu babas ke mali diri nyadi nyumbuh lalu berekak enggau iya baru. Bisi ga ngenang pemerinsa enggau sekeda pemedis ke dasai ke iya lebuh ke ngenatai kediri ba menua orang ba Emperan Ridan. Berinau mega enda nusi diri ke ditulung ini iya dayun ke mati bebali nyadi burung tiung. Lebuh iya ke becherita tadi dia ke lupak seduai emba sama ngenas ai mata laban naka iya penyinu-nyinu ati ngenang anak seduai iya ke ngelaban pemedis enggau penusah sekumbang ke bejalai 4, 5 hari dalam babas din. Pia ga tudah empaga berupai endar ngesal da peda sida laban udah balat kelanjur jaku kemuru berinau ka munuh iya meh nya peda iya ke enggai gawa. Iya mega nyumpah berinau mati ba menua orang laban berinau nya nadai guna ku iya. Nyadi ku ati ku niat empaga suba sigi nyadi ku ulun orang nya baru berinau nya tau laban iya kelalu buruk. Pia meh ku ati iya suba. Nya alai lemai nya tudah empaga naka iya meh tudah tuai ngesal ke ulah enggau jaku iya suba. Nya meh kebuah iya nya tadi nyau enda berasai ngambi manuk labang nya dikena iya nya tadi nepas enggau muai utai ke jai udah disebut iya udah dikereja iya ba berinau suba. Iya nya berasai malu meda berinau nya bebali sigat lalu kering ari iya. Pia mega bini berinau tan naka iya pemaja-maja indu. Malam nya Berinau bedau mulai kediri ngagai bilik iya empu tang agi diau ba bilik aya iya ijau. Iya pan mega enda salah ga diau dia laban nya mega endang bilik indai iya santih ke endang menyadi ijau. Mai meh apai seduai indai iya pulai ke setak kin ngagai bilik asal sida iya. Tang meh ijau bedau ngasuh berinau mindah malam nya. Nyamai agi meh nganti pegila sekali pia ku ijau. Ninga nya tadi nyalah diri ka tai nyu nadai jaku ka. Tudah ima enggau bini iya nya tadi enggau sida sebilik. Nyau pagi siti baru berinau mai bini iya enggau entua iya sama mindah ngagai bilik iya empu. Sebedau berinau nudok kediri dia iya enggau entua iya sereta enggau bini iya lalu disambut imba enggau sida sebilik chukup basa enggau adat mega. Sebedau iya duduk lalu dilalu ke imba ngena manuk udah nya baru berinau seruai jan lalu duduk ba tikai ke chukup manah dienchau ba pantar. Lemuni seduai chemegi lalu dibai bini empaga tama ke bilik. Udah nya tadi orang pan lalu mantai ke piring turun lapan dikena nyambut berinau. Nama enda nyau rami baru ga sida sebuat udah nya tadi. Tudah imba iya kena dapat udah ke ngerapuh berinau. Nyu regas amat iya nadai da peda sakit agi tudah imba laban iya nyu ransing ati da meda anak iya nya ke dikumbai mati udah mulai kediri bekau ke lelang enda temu penunga nyumpat taun ke udah. Sida Berinau diau ba rumah sida apai iya Rantau Abau Kerangan Pulau sebulan lebih. Sekumbang ke dia tadi bala jan ari rumah Belili ba Tebelian Wi enggau ari Sungai Pudun sama sampal datai ngulu iya. Kekadang seduai melaki bini mega debai bala petunggal iya nemuai ngagai rumah sida. Enda berasai kenu sida ke nemuai nya tadi enda kenu padi penyau kuning ujung. Meda baka nya dia berinau sida sebilik lalu madah kediri nya deka pulai ngagai menua sida iya di Emperan Ridan laban padi nyudah berengkah mansau. Orang bukai nadai entu jaku laban nemu pengawa ke di menua sida din nadai orang ngereja. Tang tudah imba enggau bini iya berarat ngetanka sida berinau empai ngasuh sida iya mulai kediri laban bangat agi belala. Nyau kepuas udah nya tadi dia tudah kelupak seduai imba pan lalu ngalah kediri ga. Kati aku parai ila anak. Enda nemu deh. Ukai kami baka aku ulih bepadah kin ke menua banga jauh. Pia ku tudah kelupak nyu meribih mua ita deh weh nyabak. Eee mali munyi nya indai. Dini bangat nyampat nya parai. Bisi maya aku datai baru ila deh mai uchu ke deh. Ku Berinau bejaku enggau indai iya. Tudah Chemegi lalu tuchum. Maya nya Chemegi tu ku cherita sigi udah bisi tubuh iya tang empai dikelala kira ke baru dua bulan lebih pia meh kini kandung iya nya tadi. Malam sebedau sida ke mulai kediri berinau lalu ngayan ke piring mega baka penurun sida suba. Nyau rami diri ga sida serumah lebuh nya laban Sida berinau ke deka mulai kediri nya tadi. Lebuh ke ngayan ke piring nya tadi dia berinau mega lalu besampi ngangau kini iya dayun tiong datai baru ngambi ke ngiring sida iya madah ke menua ke patut dituju sida iya lebuh ke mulai kediri nya. Oh hari siti kira pemanah iya hari sida lima perlu angkat. Ninga ke rumah batang mulai kediri ngagai menua sida iya empu ba Emperan Ridan. Nya meh ku jerita amat tenyo munyi sabak orang ke tinggal bangkai. Sida serumah ba rumah batang nya tadi sida imba enggau kelupak sebilik ke nyabak ne sinu ati ditinggal ke berinau enggau bala iya. Ingat ka ku anak anak. Anak lalu muai aku isa iya ke udah. Ku tudah kelupak weh. Bejaku nyu enggau sabar-sabar. Nyu enda pansut ke jaku. Nyu penuh pala tangga alai sida serumah ke meri selamat tinggal ngagai sida berinau. Lebuh ke pulai nya dia empaga lalu nganjung sida ngagai temawai langkau umai ke alai berinau diau dulu sebedau seduai chapan kangkat bejalai nitih ke dayun tiong. Peda kenu temawai nya agi meruan semina langkau umai ke udah nadai agi. Tang tiang iya agi ayan dia meh sida berinau tu tadi lalu beserara enggau empaga seduai iya berinau lalu berap pangan diri udah begauk udah semua. Baru sida iya lalu beserara enggau pangan diri. Sebedau sida berinau tu mupuk bejalai dinga sida munyi dayun tiong nya tadi sigi udah didinga sida iya enda entu jauh ari sida nya tadi. Sida berinau pan lalu mupuk bejalai nitih ke nyawa tiong nya tadi. Baka ke mansang suba mega sida iya mulai kediri ke menua dua malam ba rantu jalai. Nyau datai ba hari ketiga baru sida iya nya tadi datai ba langkau umai sida iya di Sungai Barik. Meda sida datai naka meh pengaga mutik weh. Nya mah tudah chapan nyau selalat kin kitu iya nya tadi. Gaga ke sida lima ke baru datai nya iya nyu bepusin bepusin ba kaki sida dia. Au tudah jan lama amat enda tama ke dalam langkau laban iya ke agi rindang nimpai ninjau umai sida iya ari tanju langkau umai sida nya tadi. Anei irau disan. Nadai utai ngachau umai kitai. Pipit ke jai nya nadai mah ku kala meda nya terebai isan pia ku tudah mutik. Ooh manah meh nya ti pia isan. Aku amat irau endar ati sekumbang ke bejalai tu tadi. Irau ku umai kitai tak siga tak lingkup baru baka ke udah. Ku tudah ajan. Nyau nemu semua utai nya amat nadai utai dikachau ajan enggau sida sebilik pan sama bela gaga ati udah nya neh. Lebuh sida ajan ke nemuai nya tadi mayuh sida serumah nya enda nemu penunga sida iya. Sigi dikumbai sida malam dumai belama meh sida nya tadi sebulan-bulan nya. Sumping enggau sida lima pintu ke nangkup ari sepiak. Nemu laban mutik tu selalu bejalai kian ke. Au merindang ati berandau enggau tuai rumah sumping nya tadi. Aaa taun nya tenaka iya pemulih padi meh sida berinau sebilik. Tiga iti kuyan penuh laban tangkai padi. Lebuh udah diintu, udah ditungku, dia pemayuh padi sida berinau amat tak nyengkalan dua igi tibang penuh maras datai ke mua. Pengidup sida berinau pan nyau lantang amat ga udah nya. Lebuh sida berumah baru, dia mutik seduai bini iya lalu dibai ajan seduai bini iya sama sebilik. Udah ke pulai nemuai ari menua Berinau din suba kandung chemegi penyau mansang besai sebesai. Iya memaya orang udah tebu nebang taun nangkan ke nya chemegi perlu beranak ngada ke anak lelaki peda kenu naka pengangam-ngangam. Anak nya tadi. Anak Berinau seduai Chemegi iya ketuai nya tadi lalu digaga ke sida nama Padang. Padang tu kelia baka apai iya Berinau mega laban semua utai ke dikembuan apai iya sigi dempu Padang mega. Iya ke jadi tu tadi uhh ku jerita utai ke Enti berinau tai ke diberi ini iya dayun enggau semua ti bukai nya sigi de padang magang ribut. Nyadi padang tu munya ku orang iya jadi enggau indu ke benama Seripah nya meh ke nurun ka sekeda ari bala kitai tu kita ke mending ke cherita tu. Iya nya alai abis cherita tu dah enggai nyadi ditampung agi iya. Kitai udah nemu pengujung jerita semegi tu berengkah ari utai tu ari atur antu magang. Antu meh nya laban nya ari dayun deh. Dayun tu ke mati bebali nyadi tiong iya nya maka semua ngatur pengawa tu ke alai berinau tu mujur jadi enggau chemegi. Ya naka tu au minta ampun aku ngagai kita nadai endur nampung cherita tu agi lalu arap ka kita sekeda ari kita ke bisi mending ka cherita tu ari YouTube tu nya endang sigi turun purih berinau au jalai awak ka kitai nya sama bela lantang senang kaya raja. Kitai udah ninga ka cherita chemegi seruai berinau tu. Ai nangka tu dulu au mupuk ku. Nama cherita kitai ke nangkan ke tu enda nemu. Bedau temu ila tuai rumah madah ka kita au mupuk ku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda ku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, ha! Tumas.